Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei pu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Chungkinchungs Television zaucna bammei guay ta thuanc riu e. Asei banchatbu zeng padeih banjanei tingmik tuang local daily newspaper, The Tamenglong Times, The Gaanphiu Mail, Dicham khatni Imphal Valley based tuang paper, The People's Chronicle tuang kabi swmei cham mei guayna khang pa ndauhlou ne. Cham tam bada bammei gay khang thuanliu phauhmei. Ntaimei ganv nei ta Kuki militants rui loutaibu zeng chuihna chanei nung Keithelmanbi Kangpokpi district khou rui nim kanmei tei sisuai mamak nga dola nei tei mpalou dat kan the. Mi civil kanei tei mpalou dat khang tei central khatni state official rui ranna pari ra kan e. Mi tuang cham hei asei tuang paper kaguayna khou kabi swmei cham swna bam e. Cooperative Social Response twmei provision bang khou tingmik tachat tuang taanduan swna Railway and Highway Construction Company rui Good Samaritan taanduan twmei thu zauzian thaymei taanv hei Noney Longmai Part 3 khou talou the twna cham rui tithay e. Nagaland State mei swanrei kanei rui ranv sw bammei Naga restaurant kazanc Young's Kitchen rui Young Restaurateur of the Year Female 2024 tuang award hei mphang kan the. Doulanei Ukhrul tuang nam kanei kakhou tamei kapna lana thei sw kanmei lam khou UNC rui lungning aman makmei lat ndauh pat kan the. Kadai swna thei swmei kai nunc khang condolence lat sa kan the. Ukhrul District khou nam kanei kakhou ramdui zaeng ruina lat geyna ban kahow kanmei tang district tuang police station khou mob meic kangdai rui tamei khatni kathu nunc lut sw kan the. Doulanei hei Israel force rui Central Beirut ta attack swmei ding khou tei gaanv charuk thei kan the, chanei rui kabiu kan e. Tamei Police Station, District Police Tamenglong bang khou naimei nam kanei Kadi Part 4 khatni Kuilong Part 2 tuang ram kakhou tat kanmei loutaibu zeng chuihna tachat khou ruina banchatbu zeng akhat nungc tei rui Tamei police personnel nunc rui poppy plant nursery khwang e twna lwmsimei lau kanei sw kasi kan ka the twna police tuang cham rui tithay e. Mi tuang cham hei The Gaanphiu Mail khatni The People's Chronicle tuang kabi swmei cham swna bam e. All Naga Traders Association Manipur rui Kangpokpi le Imphal kakhou langguan bammei khatni tat kalu bammei nunc khou ruina alanmei thiak swna syan kha kakha bammei illegal tax collection hei nthaklou khang tithay kan the. Lebanese Health Ministry tuang report theilayna doulanei khwang chuihna padeih lungc khou Israeli airstrike khou Lebanon mei gaanv 46 thei tang kan the, kumna 85 mbuna bam e twna cham rui tithay e. Doloi Gaon, Barbira Village, Bajali District, Assam khou numrui kapta bammei zaeng ruina forest official rui ganei nim kan the. Kanei hei Salbari Baska District thangc rui guang tuang e twna sa kan e. Luan riksanei tangmei Wildlife Week mung swna doulanei Imphal kaidai khou nchamna nunc rui wildlife rally tat kan the. Manipur tuang Forest Department bang khou naimei Wildlife Wing twna Central Forest Division rui kariu lana laengmei mung Kangla Western Gate khou rui hapta kangjei bung nganv tatlou kan the. Guaytuam ta India tuang pui e twna kaupatlou khang khatni guaytuam ti hei swluai nuh mak ge twna campaign ta kei khang Meghalaya tuang kaidai Shillong khou guang kanmei team ta baihmei North East State khou tigut ti mak nga han ta dat kan the. Asei kum tuang Miss Universe tuang contest khou South Korea tuang meikhin kadahmei ganv khou kadingkum rek tachatna khatmei tunapui akhat ta kadahlou khang katina khwan e. Choi Sunwa 81 hei Best Dresser title thu phang kan e. Kabang takeimei swna The People's Chronicle tuang sports tuang cham mei guayna khang pa ndauhlou ni. Ataw ataw Lima, Peru khou takeina bammei International Shooting Sports Federation Junior World Champion Rifle Pistol Shotgun khou Indiamei Khushi ruina bronze medal laa kan the. Reyliangmei DCA Under 15 Boys and Girls Blitz Chess Tournament Kwakeithel khou takei kanmei khou Dayanand Thoudam akhatni Nadia Sougaijam ruina title laa kan the. All Manipur Body Builders Association ruina laengpatmei luan rek charukna kanei takmei Mister Manipur hei December 14 khatni 15 khou takei puni the. Argentina tuang football superstar khatni ataw hei Inter Miami FC khou palup bammei Lionel Messi rui katuang football palupmei career khou record swna trophy rikdeina charuk hei mphang tang kan the. Khamhmei swna meic guayna khang tingnei lam ni pa ndauhlou ni. Asei banchatbu zeng padeih tuang chengmei tuang cheng hei 22 degree Celsius to 19 degree Celsius naina bam e. Neihmik ruina 5:10 AM to 5 PM naina bam e. Athuan tuang chengmei tuang cheng hei 24 degree Celsius to 20 degree Celsius naina bam e. Neihmik ruina 5:11 AM to 4:59 PM naina bam e. Asei tuang kabi swmei cham thu how khou ruina ngalou the, zaucna bammei guay ta thuanc ku the.